Amasa uten Pathen aw hethei ta. Kaba, naptui va hi na pauchap thei. Pastor te chi. Ye ta chi. Lalpa chu choihoina chang tahen la. Kipa um mama mai a. Angaite a dingin vang chu sot mama mai thei nalai e, dak 1 kikal, pungkal 1 kiti chu mai hilou he, ngak tho ding hile, mo. Ahinla agente a ding ahi sot kisa bek bek lou ahi. Ahin Pathen jal a, jitak mun hi vang chu agen jouse le ila gen se go ta. Freestyle ahi. Jitak mun hi dan thu a kiche ding hile, tu i chanaunu Liannu te ho le hun chang lou diu ahi. Kipe thei lou diu ahi chu. Hichu le Nu Nemtit te ho le kipe mong mong lou diu ahi chu. A keiho na tiang le chang lou mai thei kahi ve. Dan noi a kikhosa hile. Jeh chun freestyle ahi. Ahinla jitak mun hi freestyle ahi te i nop nop hi. Ju le sa nekna le thil thenglou te nekna mat ding ahipoi. Pathen toh thengtho tah a kimutona mun a i mat ding ahi. Jeh ahin amun hi i um le nop mai ahi. Anopna thil thenglou te nekna mat ding ahipoi. Pathen toh thengtho tah a kimutona mun a i mat ding ahi. Jeh ahin amun hi i um le nop mai ahi. Anop nai te sun ni tum tum le jan khovah vah a um jeng chung hi thei lou ding ahi. Jeh ahin Peter in ahet them lou jeh chun mel danglamna tang a chun nop asa bek bek a Lalpa kiang ahin. In sa ta hitiu, nang a ding pakhat, Mose a ding pakhat, Elijah a ding pakhat ati. Ahivang a chun Pathen in ahun ahi naipoi ati chu. Jitak mun hi a um khom chet nomsa leu hin le, khovel ahi nalai jeh a chimna le um thei ahi. Jeh chun anom hi ti vang chun um um jeng thei ahipoi. Ahinla freestyle ahi ti i nop nop mok bol thei hilou ahi. Love song ho vang chu sak lou hel di. Jeh hi, dan in, free ti vang ahi dan in akanna um ahi. Ahin jeh dan pen chu themlou channa ding dan ahipoi. Pathen in ahepina noi a eikhumna akilatna ahi. Jeh hin hoitah mai i kigel ding ahi. I kigel pou kati ahipoi. Lakh khat a i gel ahile jitak mun a che ding hi mi va che leng, GMF hi dai mun a va che leng. Ha neo neo a neo ding kahi ti lunggel nei le um chu la. Ka ga che neo ding le kei khoi a mat thei ding ka ta di mo. Ka neo na kang ka la neo chai ta di ka ko. Ahivang kineo lou pi a. I bel i Pathen kiphonna mun a che chu koi he neo. Kineo ngai lou pi a. Jeh ahin jitak mun jot ding hi lungkham angai poi kati chu. Neo di le gel angai poi. Timothy kiang a Pu Solchah Paul in lekha thotna hin, Timothy ngai in, mite ahung pukchet ta ning le, ahung hetmil na ding u chun sum le pai a kei eihetmil ding u ahi ti chu. Tule tamjo te hi jitak a hung ding neo a kisakna bep hilou a, sum le pai kipek louna ding a lau thong jeh a hung nom lou u chu. Jeh chu kei vang chu ka ngaidan hilou ahi. Rom mite kiang a Pu Solchah Paul in lekha thotna hin, Christa hepina kipat bang hem eikhen thei di? Gentheina hem haksatna, ngoncheng in ahi em kel in bangma neikhen jou pon ati chu la. Jeh teng a pangte chu tu hun teng a miten bang gol eigense le le i Pathen in eigenset lou nak le che che jeng di. Che hun sin a che di mai. Kile kit hun sin a kile di hi mai. Tu hi leilam taksa i dam sung a hin chunglam khopi a i loman ding, i in ding i kisak ahi. Jeh a hin kichol lou a kalsong mite hi vang chu. Example hung pe leng. Tu kei chenna kho a hin Phaikhothang a biakin ka sak u ahi chu keu. Biakin ka sak u. Khat pa chu nikho tha kilo le hilou. Tuak ding um le sum le atuak atuak in. Biakin kisak a kipat a khu absent kha lou khat um ahi chu. Ka kou chom teu. Sum tuak ding phot le la khuti tuak. Atahsa athai le tuak tuak in. Ka hung kihou le nikhat ka kihou khom u le aman. Jeh biakin ngainatna anei tam pen ahi chu. Bang jeh in aman atha tam sen, anei asam atam sen ahi chu. Jeh mun a Pathen eikouna kalsong mun te hin, nang le kei akak lak lak a che te sang, apang jing te, hetchenna hi gil jo di chu. Hoi tak a gel ngai ka sopi te ho. Ahinla ken ka ngaikhok mama mai. Nang le kigel le chun la lunggel a um in kati chu. Jeh tak mun hi hatah tah in i taksang a. Ahinla taksang bek lou ten question hung bol le bang a la pat ding ta. Bang a la pan ding. La taksang na chu thu chu hung gen pan in tile bang a la pan ding. Jeh jeh a hin jeh mun a Pathen kiphonna hi amugil sukha ka ngai hi. Amugil sukha ka ngai hi. Mi ache tai ti mok che che ding hilou ahi. Amugil i hetna in che ding ahi. Ka lu ka phum e ka ti le, chapa pa George khun atong kho po ka pumpi a kiphum ka hi ati kit ama khun. Ama vang vang a pum a kiphum hi la vuk hak tho in a ka ti chu. Aman alu phum hen lang kei ka pum a kiphum leng le kei vuk nop jon nalai mai thei ka hi. Ahinla ama hi le apum changin akipelut ahi. Jeh gol chet ahin, jeh tak mun a thugen te hi, hun a la mang sek te thugen hi i ngai ahile. Mihem hi pao i mat nom hi ala um chet tho e, mo. Thugen tak le le. Chapa pa George thugen khu ala ngai leu chun, hun a mat tak le. Tuni in, tuni in ti khu, tama tama chu. Tuni in ti khu. Tuni in, tuni in ti ti ven ti. Ahinla, hoi deu a la ngai lou le hepo ven la ti. Pastor Oipu Letmang thugenna hi ngai leu chun. Vete, vete, ti khu. Hung ha mat kit ven ti. Bang jeh a, jeh gol hi abang dai dem ti le. Ama hin achepi khat um ahi chu. Mo. Avete pen chu agen u hilou ahi chu. Apao mat pen kha ama kipat pot ahi dik ahi chu. Vete khu ahi dik. Chapa pa George chu tuni in i dik ahi chu. Pastor Thangneo chu thu hung gen la. Ti khu. Ti nge ngai khu. Ama hi sound hi le stereo hoi ven ti khu. I pu pau hi thu hung gen phot phot ahi le. Henge. Henge ti khu. Mang gen sa ahi chu. I mat hi. I mat hi thil khat um chet ahi chu. Jeh chu hoi tak a lunglut tak a la ngai na gai le jeh amat mun pen khu. He ven la ti. Mi thugen la ngai a, agen khel le helou, agen khak le helou le, la ngai chu phachom lou le. Amat mun khat, athil mat khat hi, la melchih ngai ahi chu. Jeh hin, tuni hun a hin vang chun, i pauchapna a ding a, pauchapna hi ni vei mang hitin mo. A last na pen chu achaina hung in tin. Jeh masang a chun khatvei. Amasa pen a i pauchapna masang a hin ken Bible chang hi sim nom ka hung nei a. Dik la sa pouva mo. Mi pao i la ka sulam. Min sap pao helou ngo nei ti jeh khu. Achaina chu a last hi tan a ka ti chu. Sap pao ahi chu. Kei sap te ho le ngaisang na chu ken ka ngaisang dang e. En sap pao kihe amau nei pao helou chu bang nam lian hi mai jeng di. Nam neo ei ti te na mau pao kitho thei a chu la. Amau nei pao tho thei lou pi. Delhi a training a ka um lai a ei pao ka tho le a he kei. Ka en sang dang e. Ka nek ding, ka taksa e du le. Ka thil nek mang sak u chu la amau. Amau khu taksa khu. Chapa jo sang le lien jo u chu. Ni ti, ti phau. A tui chang khat chu. Chema a at kek u. Khat khun a hap a nek, khat in hap a nek. Jeh chu bang tiam ken amau nek khu kei ka lungkham a chu. Bang a ti. Taksa ji ti ti nei u. Jeh a tui kim khat a kikhom nu khu. A vau a de. O, a ti kei ka lungkham. Kei jeh bang neo pa chun. Breakfast a khu aktui chang gup ka nek ahi. Aktui chang gup ka nek a, porotha khu pheng li ka nek ahi. Jeh chu thingpi chu. Tu sipai ten hung pok doh u khon. Number 12 i tiu a, a kang um ka la mo. Jeh ho dim chu ka chai jeng a ka. Le amau chun ka thil nek a en u, lungkham mama mai u. Lungkham, lungkham jeng u. Ei dot u le en kihe lou chu. Ei dot u ken helou khai chu. Hia chu loite kianga ala gen u. Ama hi ipui a doctor a check sak ngai tan a. Loite nei gen ta. Doctor a i che ding u he jing le. Ka bangma na poi kei. Ka bangma na poi, doctor a poimo puna kei. Ka natna um poi kati le. Ai poi, i loite a lungkham tai. Bang dinga i loite lungkham ahem kati. La thil nek lungkham ahi. Amau toh te dinga kei nek chu overdose ahi ta chu. Ahivanga kei chu ka bangma tilou ahi chu. An nek tak le le, an chu amau hin plate khat le, atam le thuk lou, neocha khat thuk lou, ati bon. Va se bu. Yo, hi bang mat thei le hi pu nau kati. Kei chu aktui jejat, protha jejat, thingpi jejat ka don vang hi an ka nek tak u le le. Atom pen a plate ni. Ne, pu, thasal jeng ka chu kei. Va tak a um jeng, thu le va tak a ngai ding, an le va tak a nek ding ti ka um le ka loite lungkham ka mu. Doctor ei pui u ta chu. Doctor ei pui u. Hia chu doctor ten la bang na em ei tu, ka bangma na pui. A bangma na lou bang ne doctor hung mo ei tu, ka loiten hung pui, ka loite dong. Kei ei pui pang ka het lou chu la. A ke a etsat ding pau ka natna um lou. Ana lou cheng khu na au. Ka gen dan hi hethem ding mo. Mo, gen le chun. Tuin le je tak mun a hung lou te hin, je tak mun a sia gen u. Bangma het lou bou kha. A chia te hin, a siat lou dan het je ka kipang ahi chu la. Ka loite thui le kei hi, doctor a ki admit di ka bou kha. Ahivang doctor te nei dong u ka natna ka gen de um lou le, amau le bang ei et dek ding u. Nang la kihet lou vang le je tak a nai ti damdoi ei jih piak thei hilou chu la. Ka natna um lou kha la. An je bang kidupi chu khoi tak khom na hem u. U le nao te ho, hoi takin kingaito hitiu. Je tak mun a la kalson na chu ahina tak hi le hena. Thagau lama natna neilou te le, thagau lama damna nei mite hin vang je tak hi gilna tak nei di. Thagau lama natna nei te chun tak hi thilse a gel diu chu. E chu tulai pi kei ka lungkham mong mong e. Mihem hi leilam taksa kikhel ding i doi a. Thagau lama kikhelna um mong mong lou pi chu. Bang phatchomna um di. Thagau le kikhel ding, taksa le kikhel ding e. Kei sappao them leng, khovel a hi mun tamtah a thu ka gen u ahi. Ka them pua kha la. Them leng mai hi poveng ati. Sa them leng mai hi pua. I them le bang le mai kihi mo ma di. Ahinla kei chu ki-ocha thei a kilahpiak thei hile. Thugen thei sang ahi, lasak thei khu, lasak them chu ka doi jo. Ei doi dan dan chan ding hile, lasak them le veng kati. Lasa them te chu vang u pha kha la. Lasa ko le sa kha u min sok sok in. Thun thun jeng u. Ei thugen a khosa va jeng a ei kikou vang i sa kha u kou man ei thun piak lou chu la. Tel ding hile lasak them ka tel ding. Ahinla Lalpan ahopna jat chom chom in ahop a chu. Hilou mo? O chak ding le lasa them te ki-o cha di ko. Jeff a kai o bang hung khel in katin la hung sa leng, ka kile lam le ka sakhao chu mi le thingpi khel ai thei ding ka ko. Tu hi e kate. I ik le i tungtu lam a khosa va jeng a i kikou vang a, i sakhao kou man hung thun piak lou chu. Lasa te chu taka hung din mai mai le le. Sa, sa, sa. A sakhao in adol lou tak le akhut a thun kit u. O chak ding dan hile. Lasak them khu. Ka lahpiak ding chu, la du ba ko ve na ti. Gigin te ho bang chu lahpiak leng bang le ei del pha di le hilou mo. Lahpiak na tin jam leng ei del pha lou ding chu la. Ahivang a chu je khu lahpiak thei hilou ahi. Jesun Jesu Christan Martha kianga, Martha, Martha, nang vang leilam taksa mangthai ding ngaitona la kisuboi hi. Mari chan vangpha hi vang koman alahpiak thei lou ding ahi. Hallelujah, Lalpa chu phat in um hen la. Tuni hin i chan vangpha hi min bang gol gen se le le, ei lahpiak thei ding u ahilou jeh a chun hatah in pang hitiu. I mel vang chu bang kisudanglam thei di he. Mel le sudanglam thei le kei le neo khat bek hoi di ka ko. Bangol powder hi kinu uva, angou chom ding kilou pi. Kei angou chom ding kakihet lou jeh a kinu khalou. Kinu lou kei chu kei powder. Kakhohena kipat kalu sathao kanu hi nivei kahet. Kakhohena kipat. Kapian a kipat kiti le la, jeh khohet masang ho kihe lou ahi jeh kahin mo. Kahung khohet thei a kipat ahi, kalu sathao nivei kanu chu. Khule sopi pi jol jeng. Jol, jol jeng ahi chu. Kaloipa khat un, "Bhai, nang la sam hi kadoi cha e." Adang doi lou, kasam bep la doi mo, katin. La sam hi, ikisil jo le le sathao nu ngai lou, jol, jol jeng ahi. Kanu ngai po jol ahi. Nu le, inu nu le isam thi ahi kati le. Ama hin, sam thi thei ahem eiti, kahe poi. Ahile tulai numei ho le, kei le khatvei kajin. Asam khu limet a en in tin. As, kasam athi, ati. Hei! La sam thi le hing sot lou ding la chu la. La lu jang a ketpi chu athi le. Nang bang hing sot ding kikoi lai jong le. Sam thi pu na kati le. En tang amung ho khu, alek ho khu, akao thei jeng. Kao nge di ko nang un nu thei nu mo nu jeng chu. Aki ho khu sam nu ding a kisiam hi lai jong lou. Numei te sam nu lai jong chu la. Pa mai kasak dan. A chu la. Aktui pum khat hi kiva jou chu. Mo. Bu toi me le aktui chang khat khu igil va jou chu. Nang un la lu nu ding u khu. Numei te pasal te vang kahe poi. Numei ten alu nu ding khu, aktui chang ding khu. Khen kek go. Bong ek gol gol kha to. Pin chu. Kei tulai kichei dan ho le kalungdong mong mong. Ahinla. Khat le na changkang na tai tia. Changkang na di le ti. Pau lou ka chu kei. Kahe poi sam aktui nu a changkang na le um adim. Kahe dik pu. Ahile tulai mihem hi e da hi le. Numei ho vang chu khovel a lungoina bukim neilou pen a kahet numei. Mo. Asam mong mong u et le kei khatvei kabang khong le hilou numei khat chu. Asam hi asuk genthei dan dan chu. Mi asam chu kilungto tak a Pathen in akaikhom ding a koi ahi chu. Akimkhat chu sukang intin. Akimkhat chu suvom intin, akimkhat chu akang ahem abang ahem, buong thet thut a koi intin. Mang kichom khel bang ding. New Bazaar le chu. Kabang kin le hilou, ka en le hithei kasa poi. Kava che, boinu khoitak khu le hem katin. Ahung in a, akhomin gen talou ahi chu. Hepa, bang ati kamin la hung dot, kakhomin la hung dot jeng hem. Boi, la lu, la bol dan mong mong hi. La nu la pa lungoi ana. Jeh chu la hoi don kigel le na hung siamtu pa, Pa Pathen hi lungoi lou mai thei. La sam chu te bol ding in um den le bang la lo diam kati le. Kati ka kila ka met. Ka tan lha di chu. La doi lou ahi le bang ati la bol hi em. Tulai mihem kichei val bek bek hile, akhut tin khu le, nikhat thum vei lang nama san u la. Anu. Hoi pui ati va bang hem khat ala kilo. Anu hoi mang kilo. Anu ki. Khovel changkang na hi siatna lam ma noi chu. Ahinla nang le kei Pathen chate vang chu Pathen lam a changkang na nei hitiu kati nom mai. Kitheng lamdang hitiu kati. Ye hoi tang mai in gel hitiu. Bible mun khat sim kei e. Tuni hun a Bible chang kahung sim nom chu ahile, i thupi ding kadoi mama mai chu. Rom bung 12, chang 2 na kipat hung sim ka. Rom bung 12, chang 2 na kipat ahin sim hitiu. Sim tai tiu. Chule nangho, tulai vannoi leiset chon hin chon hih un. Pathen lungdei lam hi chu apha lah thei le phat chamkim hi ipi ahi nahetdoh theina ding un, lungthah keng un lang lim chom pouvin. Bible thiangtho isim te Lalpan insung mite jouse a dingin athu chu eimalsompeh tahen la. Kadoi pen tak chu lim thah keng in, lim chom pouvin. Hung danglam un ati chu. Ahile imel ithang Chom ding ti ahipoi. Lhagao lama lim thak ken ngai chu. Taksa melhoi seksuk a Pathen hetkhak lou a lim chom keng theilou kiti chu ahoina hi avangse chu. Mi hoitah Pathen het koma ahoina hung mangcha kiti vang chu katare. O cha ka um dan dan khu. Kei khatvei numei nunga kei chu. Ahoi dan. Jite hetlou kal a kagen e. Hoi a chu. Pathen pa kalam jet jet jeng e chu. Ahinla ken mi kala etna chu. Jetah mun a lamna mai ahin mihem hi apha achamkim a koi thei hilou ahi. Akhoina bazar sunga bang teng akhoi em ti et ngai chu. Biakin sunga lam jet jet numei khat kamu ahi chu. Enu hi chu o. Ei chu la jin e kita hen. Et vel vel a lemchang le chanaote komu de kati. Kachanaote a ding ka et le lai chu. Ni khat bazar a kakimu uva. He nu. Ilam a hi talap a koi. Sikhal ma. Sikhal hi na. Alo kha. Amin le kahe bek poi. Kahet pen chu talap ahi. Tun min talap khel a sikhal ahi atiu. Talap le sikhal chu bang a kikhe dem vang kahe poi. Aman chu kikhe ma. Ilam a hi puk jing a. Amu mai chu. Ilam a hi raja koi kit. Kachibai chu la biakin sunga alam khu kamu kakipah pe chu. Kachibai a hung paodoh le. He kati. Kakhut kasat tha. Kihou hou ngai tapoi te kati. Kei hou lou a chu ama abang thong ko ven ti. Kapona, jei gen chen lou le lem lou de kati kakile kit a. Boinu. Biakin sunga lam ta kit u. Biakin sunga la lam ta lou ding ahi. Biakin sunga lam ta kit. Pathen la sumol pho mai mai. Pathen chu khoi tak mun hile le choi hoi ding ahi. Pathen pahna hin danglamna nei ngai hi. Biakin sung chauh a Christian hi ding chu koman Pathen in Christian asim lou ahi kati. Pa la lungnat tuh nei e ti. Kamel het le chun athuh teitei ding le. Kakinaipi le chun kahung vok ding ahi kati. Pathen chu totbol thei hilou pi a. Pulpit mang le biakin sung mai a Christian kiti ho hi Pathen taktak dem ho ahi chu. Amolpho sak te ho le kikit. Hina hin danglam angai hi kasopi to. Danglam hitiu. Mi apianthak le danglam mong khala. Mo. Lhagao a pianthakna dihtah neite hi danglam ahi chu. Pasal khat hi a insunga demand bol a kiphin kiphin jeng khat um ahi chu. Gari neo la hung chopeh lou le insung nitah a nom a imu um pon lam. Ajing ni le adot chu kaltou kaltou jeng. Nikhat chu youth camp a achapa pa hung piangthak ta chu. Achapa pa piangthak chu apa kipah talou. Boipu, tuhin la doi doi gen in, bang hi em, gari la ti em, bang em la doi chu gen in, ati le. Achapa pan, Pa, thil dang bangma dot ding aum tapoi. Jesu Christan tang chunga mi 5000 avakna, changlhah pheng nga, nga ni, hiche ho bep hi kadei e, ati chu. Adot khu chu ama ta chu la. Bang jeh a idin, apianthakna hi akihetgil tah jeh in khovel loupina hi don talou ahi chu. Pa lhagao lama pianthakna dihtah neite in athil dot hi chu mai chu. Athil neh hi chu mai chu. Apa kipah mama mai, anu akipah deu deu a. Lha li jou ahin, achapa pa kianga, Boi, la doi tah khat don kit in tuhin. Kigel veng veng in lang la doi tah khat don in, kabolpeh thei le bol kau, ati. Pa, kahung dot masak la, lei pe thei pou khen. Tu kadot kit ding hile haksa la sa dem o, ati. Don in, bang hi em, ati. Aaron tiengkhut chu eipen, ati. Aaron tiengkhut chu eiu kipeh thei kit lou chu la. Aaron tiengkhut chu hoi dan chu ma, tui lung lai a sa le kikhen jeng ahi chu. Jeh khu doi kit a chu. Leilam taksa chu pitna mong mong don talou a chu. Hi danglam a, lim chom a kenga, hinkho thah amat ahi chu. Lalpa chu loupina chang hen la. Nang u le kei u le hoitah mai a. Tulai pastor kachanpi, ka pastor chanpi te le, hou lamkai kachanpi te ho hi. Kagel le kei school kakai lai toh ki-ek bak set a chu. Kei ka chanau ten school khat a admit ei bol u. School admit ei bolna mun u ken a uniform ka doi lou. Ka school kai gotna te uniform ka doi lou chu. Taka Saint Mary te uniform ka khui a chu. Kei admit in kibolna tak hi lai jang lou chu. Tak Saint Mary te school uniform ka kikhui a chu. Ka kaina chu chu. Taka hi, ni li kai thei kei e. Uniform ka kiaga, ka che chu. Parade bol teng khu pang thei ka chu. Parade jong tak le, room a hung sol lut le, kei chutna di um ngai lou. Bang ziakin ka min pang lou khala je tak khu. Uniform ka vang ka min je khun pang lou chu. Pastor le hou lamkai hi vang a van a i min a kikhum lou le van gam a lut ding kingaito thei lou. Ni li tiang chu kisel thei. Lekha sim thei lou. Ei mat dok o, to phe jep to in lam sol ei thu. Tulai gol a auto um hile nop dik ko. Hilai khu auto um lou. Ye kipat a khu Singngat parking tiang khu keng a chi. Khosa va jeng. In tuna phone theng ut diak lou. A jing nia chu Saint Mary te school uniform chu ka kaina ka pok lou le thu kit. Ahivang a chun ka uniform chu ei sut thah pek o. A sunga lut thei bang ziakin admission ka min a u. A sunga ka min um ahi chu. Tuni in ka sopi to. Jeh tah mun a kalsong hi neo kisa ma le hun le. A neo in ei koi leu le Lalpan van a hinna bu a min ei jih kei tal jeh ahin. Kipah kit in u Pathian. Choi hoi hitiu ka ti nom a. Kei school kai gol a hi kai lou ding. Kei school kai gol a Christian hi lou ding ahi. A tak tak a Christian hi ding ahi. Uniform doina ziak pou ahi school mok bol thei lou pi. Thalo doina ziak a pastor kihi thei lou pi. Sum le pai doina ziak ma in Christian hi lou ding ahi ka sopi to. A tak tak a hinna bu a lut theina ding a. Chunglam khopi Jerusalem thak i tun theina ding ahin. Tak tak a Pathian chu i mualphopi le le mualphopi ta ri ko. Kei bang chu Pathian min loupina ding gel leng. Kei jeh tak hi ka het gil bek bek jeh ken ka simmo thei lou ahi. Kei etkolna noi a ka bial puakna lam te hi khatvei gari accident u. Gari accident le ka het doctor a pui la ka le pang. Pui. Doctor te le a gel nu chu. A lu a ha ta kha khen buai thei ding ahi ti hi. A gel nu doctor ten. Jesu damdoi treatment hoi deu a hung bol le hun bang chan hem jo hung pot doh ta. In lam a damdoi ne kom kom a hung um ahile. Jeh a luchang a ta khak na pen chu hung buai in. Kho helou a hung um ta, kisat jeng dan a ta chu. Kei hung phone kit tau, pastor pa. Naonu chu a buai kit tai, ti ta. Hung buai u. Jeh me ti dai chi ni. A thuak buai. Accident na thuak buai ken gel pha talou ka chu. Ka hung pui a tak a. Evangelist teni chun buaipi ngal. A pau chabu le accident ei het chet jeng u chu la. Kei a doctor la pui pa na ting le accident lam kihet talou a. Ama um jeh tak mun a het u chu la. Jeh chu het gil na le het chen na nei chu bang ti en kidem thei dem ka ti. Amau hin ko lut u, kei chu ka lut tapoi. Ahung kou dan u lem lou ta chu la. Thu ahung dot ding u hetsa ta chu. Kou lut phat uva, adamlou nunu kianga, lut o. Evangelist te toh va kihou. Bol kiti la bol u ta. Jema kisukha a thuak lam buai chu bang ati, jeh gol a la hung pui u hem. Jeh sanga chun pui lang doctor lam etsak un ati. Khat nu le maimol dek ahung pot. Maimol lou chu, abu jeh chu min, thutak a. Thutak kigenna hi, mi hi, ahina sukhai chu. Thudik kigenna chu, inui nuina chu, thutak kigenna hi, kithing abou kha. Hung potdoh, he u, eiti hoi kati. Kati, ahegil tange ui ati, bang mo. Kihet mo sakit. Kei, bang mo kati. Gari accident ahile aheu ati. Henge ni ko mi Pathen toh pangpi chu. Kati le, ama hin. Ahile u taka pui dinga la hung kou khok khok a, eiti. Nang un leidong khok khok u khala. Lungdonna tutna a, mo i beidong na hun a i Pathen kiang kitut mo ga chu la. Jeh chu hoitah a hetchen phat u ama le jeh tah hi dem ngam talou, phase. Hetgilna neite hin tah hi dem ngam lou e. Ahetchen te hin, kei bang chu, athi dinga um kata chu. Thengtah a gen ka e. Doctor te le hing dinga eikoi tah lou. Ka kidney ni apani fail ahi chu kei. Jan khovah a baltin lit 3, bucket alen alen ho, dim thum chu katol lama thi pot ahi chu. Dim thum. Abom asasa chu lo peh peh jeng ahi chu. Namset dan chu. Jesu kho helou in. Neo tok le le pa khat kihi chu mi naopang dop ai dop vel vel dan chu en kihelou. Anop nop nau eikoi jeng dan u chu la. Eidoimo tup dan u chu. Eidom lum le do ahile. Doctor a eipui a, doctor ei en nu hin. Kaloinu akou a. Na inneipu hi hukdoh jona ding vang chu taksanga um beh pou khen. Midang kianga pui leu chun athisa la hung pu tai ati ding ahi ati chu. Kei chu kasou kiti um talou ahi chu. Pura bei kai ta chu. Ahinla Pastor Thangneo te kianga kagen a. Kaji kianga, kaji hin le hiti lam ho paochapna ngaikhok mama jeng ahin. Pastor Thangneo te ho kianga agen a, jeh tah in hung tai vel in paochapna la hung het u ahile. GMFDI a paochapna jal a hin Pathen in doctor nu hung mangcha ahi chu. Doctor nun gen chet jeng ahi chu. GMFDI a kimangcha sek la hi em eiti. Jeh phat chu ei chu khu kihelou ahi jeh ahin. Kaji in GMFDI a pang jing ahi ati phat. GMFDI a Pathen mite paochapna jal hin la. La inneipu hi asou a hung um kit tai ati chu. Hallelujah, Lalpa chu phat in hen la. Jeh chun kasou hung um kit ahi chu. Ni li jou a ka kidney apani function ahi chu. Tu hi dialysis bol ngai lou ahi chu. Doctor nu chu dialysis bol lou ding lungkham pen ahi chu. Khatvei cha kibol lou ahi chu la. Tu hi kanatna bang hi kahet lou ahi chu. Doctor a ni nga ka um a, kahung potdoh doh a, jeh a mapang kit jeng, thi lou ka chu la. Lalpa chu loupina chang hen la. Jeh tiang a eima puitu Pathen umna chu bang dinga kinelse mai thei dem kati chu. Hia chu kei chu kataksa chunga hin le melchihna kachanna bana. Thagau lama le chan kala lak nai vang chun min bang gol gen le le kei chu apang hi mai. Hia chun mel danglamna pen hi GMFDI mun a mang hitiu ti kagen nopna thu kahung gen ahi. Kikhel kiti hi kua kikhel lou um di. Ahinla kei chun tuhin pate kiang kagen khat um ahi chu. Pa, khang kikhel ti hi mok gen gen thei ahipoi, akikhel hi koima helou um talou ahi ti chu. Khang kikhel ahelou kium lou pi a. Kati le aman. La mol mol toh bang la he, khang kikhel ahi ti bang gen di la he nam e ti. Kahe kati chu. Hung gen in eiti. Nidang a pate hin chate lam jot dan ahi lai khen. Boi, nanao ding ding, nanao ding ding atiu a khen. Tulai a chaten, papa ding ding ati tho ta. Hilou mo? Pa tamtah lam jot thei talou. Jeh chu achaten papa ding ding atiu chu. Khang kikhel ahi chu. Pastor tamtah chate belamte lampi ding kongmu theilou. Belamten pastor puitu tamtah te kongmu nau tamtah. Jeh jeh le khang kikhel gam ahi chu. Hichu kikhel thu hile mok gen gen thei hipoi. Mun khat a camp bol a kache hile, pasal khat in, tunkim ni nitang a, kei hi question hung bol chet jeng ahi chu. Speaker pu eiti hoi kati hile. Gitlouna thu hi Eden hon a pat ding le kei camp a pang lou ding eiti. Bang ati mo kati le. Eden hon gitlouna ka baihat a ta kisem thak thei lou kahi. E phat a kei pao man lou, camp director pan. Eden hon a pat lou chu, gitlouna kipan thei lou ding ahi, ati. Akhuti le kei pang pung kati, a bearing kipuk ati. Camp a pang lou ding a, bearing kipuk ati ta. Tile camp director pa le camp sunga vaisai te kiang ahi. Ai pui, chi hi tin va jol kit hitiu kati le camp director pan. Speaker pu ama kahet sau hi. Eden hon i gen phot phot le chi jeng sek ahi. Nia phat a hin ken ama kiang a kagen ta. Ahi pui. Che hitin u, gen hitiu. Eden huon a pat louna in pan hitiu vati hitiu. Kati. Le director pa le keima usher te chu boi mama mai u. Pa speaker pu. Eden huon a pat lou a gitlouna pat ding pi, ti pi chu bangti le iva gen ding ham eiti. Ken amun itun tah le gen nang ka. Ahung kile kit theina ding ahi phot le, ken gen ka kati. Kava cheu le ama le abe ding chu ala thap ahi ta chu. Ala hong ta ken. Oi pu, la be ding kan kit in. Nang lunggel gul gul in Eden huon pang lou in gitlouna pan tai tiu. Hung kile kit in. Kati le ama hin. La taktak hem eiti. Ka taktak ahi. Eden huon pang lou ding gitlouna pat ding. Eden huon pu lama ipat ding. Kati le ama le athu oi kit dan chu. Abe ding kong jil kit ahung pung jil kit. Kem katun kit phat u ken kagen e so ma ken. Adang cheng cheng in vang chu ihet sau khen. Tuni hin i unau pau a ding ahin. Eden huon pang lou a gitlouna ipat ding ahi. Kati le. Camper khat mama khun. Speaker pu bang a pat ding mo Eden huon pang lou chu. Kaina le Abel a pat ding. Kaina le Abel a ipat le Eden huon polam ahi chu. Eden huon a kipat Lalpan Adam le Evi adeldoh jou nunga Kaina le Abel peng ahi chu. Ahivang gilou ahi chu. Kaina hi a engset bek bek jeh a sopipa tha, engset phat louna kahung pat u le. Ajampa pengthak masa pen. Kakihe dong hi ati sila. Kikhel ahi chu. Tunin kasopi to. Nang le ken le thagau lama. Lalpa lak thei ding dolin thiangthouna hinkho mangin kikhel danglam hitin. Lalpa o he hitiu. Ken jeh tak mun hi Pathen toh akikhel, Pathen Bible thu toh akikhekna kahepoi. Bible a hin Jesu Christan, ken nang u hi umpitu bei in, chingtu bei le avengtu bei in nuse lou ding kahi. Panpitu dang Thagau Thiangtho achom nang khat nang u umpi ding kahung sol ding ahi ati chu. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Jeh a chun aman hun chomkhat kei ol ahi lou ding oi. Ahinla ka vantil Gabriel chun nang u hung en ching ding ahile hung vil tha jing ding ahi ti chu la. Ahile umpi bei bei nuse poi. Pathen a um poi ti thei lou oi. Hia chun kasopite ho, danglam hitiu. Ihinkho hi danglam hitiu. Hia chun kikhelna nei hitiu. Ti hi igen nom u hi. Pauchapna khat nei hitiu ve. Oh, pauchapna khat ve item nei hitin. Amasapen a pauchapna hi ding poimo kasak mama mai khat chu. Evangelist te, Evangelist pi te sungkon ahi. Evangelist Pu Thangliansei te sungkon ahi. Jebag a chun Tangval Robert te sungkon.